buat dagang. Ngerti nggak? Iya, cuman bukan blender. Blender. Ya, jauh dari ner. Emang apaan? Blender. Iya sama aja nggak. Baru bilang apa? Blender. Orang banner dikata blender. Baru blender tadi. Baru kita bingung. Iya banner, banner. Ya iyalah kan. Ya, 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 Gampang kalau Bener. sama Cio nih. Kita minta aja ntar kasih teropong. Iya begitu maksud gue. Iya. Maksudnya iya dia kan namanya dia juga buat usaha betul nggak? Bang Orangnya Guru, Bang juga Guru mah enak. jualan nggak? Dia kagak jualan, dia jualan apaan dia? Dia aja ngejual. Ya. Tenang nggak? Bukan ngapa dia juga. Guys, dia dagang di sono.